Khongnai, khongmani rokno sa khori tungjam thani thang kumaya. Oh. Nini le? Buyos de. 16 bosor. 16 bosor ka thang ha bo. 100 ni upor rong khna. Tabuk porjonto kaisa news phaiya ko oro. Phaiya ko. Kuno news, kuno blogger, kuno YouTuber, kuno phaiya ko no. Phaiya ko. Je tao nok se spai, nok se nok se phaina phaio. Jotono duphur kaham, hinkhe chwng tini kaisa jaga onek kwchal thanglai tini. Tabuk chwng ang already tabuk Khumulwng sobaijak, hinkhe tabuk thangwi thangnai chwng Dhalai district, Gondasra, Gondasra I think teibo bisingo, tabuk nokholai chwng Gondasra thangnai chini hor dengno sal dengno siya swk kwchal thangnai chwng tabuk. Belai kerma songkha, oroni parani borok rok. Aswi le bo ma khine pi abo le? Twi kunai. Twi kunai ne? Noni aro twi rok ma thai da aswi? Ha? Twi rok ma thai da himche? Ma khong, ma khong ya. Mutui ni twi, mutui ni twi te himkhe bole. Buda. Aku bo khijak ni twi phaima. Twi nwngnai rok se, o, kwchak khe nukhuk na. O tola ni twi phaima de. Twi chak, se twi chak. O twi chak se ma nungo. Ma nungo, ma kugo. Hingke salo rok pho twi kunani betha kosto na lekhe. Ano ma. Ma kuya, ma ko ma niya, ma kuya. Kosto khe se ma tongjago khe ne. Ai khe ma tongpaio. O mayo. Nini bwsa rok le belai khe twi kumai nai phi nung, obo le nung twi khomai nai de su kuchung ma khe. Sbo khor phemi khe nung twi. Nung ni poisa maya. Akoi no nono spot twi khok ri phainai. Achoi bono le mahinai. Nono twi le spot khok phaimi su hacham ni. Bo bo je khongnai khongmani rokno sa khori tungjam thani thang kumaya. Oh. Bono khongmani ra o. O ma. Betha kosto se wngnai khe. Betha kosto. Khongmaya to kosto. Oma, aswk mankha. Nini mam pha de. Nwng le, nini mung le ma phi sakha le? Bojirung. Nini mung pha rok kwrwi de? Oh, nwng le, nini ri rok le kwrwi de? Ri rok hwnkhe ma ri rok chwng phiya khe? Tuku pai do, tuku nai phaim de? Oh, omo. Oh, oh, oh. Nini boyos le sima, sama yo de no? Boyos de. 16 bosor. 16 bosor ka thang ha bo. Hingke ma khe tongmani khe? Tongya ni na. Oh. Ma, khe rok se chwng thang le. Borok o jaga no twi nung lai lai o, naidi o twi. O jaga twi thangwi se, bo jaga sogwi ang nono phunukgana. Naidi o twi sogwi nai tola o, o kwchak kwchak. Ekdom twi bahai nai naidi. Nai naidi. Oro sokpai se, oro, oro jomai nai. Oro jomai khe se, o twi no se borok para khongjani borok ma nung lai o. Hinkhe wansugwi naidi bwswk jora twi. Obo yang sakani twi phaima se. Mui rok phaiye sbo painai phi. Hinkhe obo tini le phamainai ya sa thana hakhe. Obo phamiya khe ba nobra khe rok bumtwi ni mairok no paisa lai bro thai mairok paimi. Dalak thango. Gonda o thama thang. Yang khe Udaipur pho ma thango ne? Amarpur. O finally tabuk o ero sopaikha chwng Gondasora. Tabuk horni ang baji tongo, I think, 6 o'clock tabuk chwng phainai tongo chwngno nana bagwi. Chwng omo hwnkhe SDM gana sopaikha chwng, SDM. Hwnkhe biyang thangwi chwng taphano saimaya kho. Tei kaisa station jaga thangna nangmani thangna galakha thangna pari chwng nokore thangna morning o se chwng nokholai khna. Onek lengsoka tini, 7ta rok baji thangkha. Tabuk Gondasora bazar sokaijak. Hwnkhe patient bai se thangwi chwng malaimaya kho. Khwna phungo sara thangwi malaima glak. Hello everyone, jotono phung kaham. Hwnkhe tabuk chwng Gondasora thwi bachalaikha tini horo no, Durgapur o jaga o. Hwnkhe tini chwng thangsinai. Koilangsidi hinna Wanasa para de ayang thangnai bai chwng tabuk mwkhang sunai bazar drop se. Bike aro tonwi rijak hwnkhe yang para o no. Finally chwng tabuk khe o jaga ni chwng thangnani bagwi ready wnglaijak o nokni no. Yang bising phaikha, yang Wanasa para thangmani hwnkhe obo bwskango nang nugwi mannai. O Gera Chandra para pho. But para bwswk jati kuchuk kuchuk, o ma. Hwnkhe belai uanama swngsa, kiri sokha ang nugwi aswk kuchuk kuchuk. Bahai ma tong sakha de, aswk kuchuk sokpaiye. Ang belai no hard work khai tini, ma lengkha tini belai no. Excited. Hwnkhe ang tabuk belai no kirijak, yang je bwskang ni teibo risk risk jaga tongkho. Hwnkhe chwng thangnai tobo chwng phaikha ba, hwnkhe norok yang nukhuna je kami lama, aswk khe naharwi ko. Naidi omo bahai khe thang. Obo se borokni road. O para rogo hwnkhe naidi ayang bahai. Chwng mangpili rok. Wanasa para sopaijak chwng tabuk. Wanasa para ni kaisa rugi bemar chwng actually chwng main plan, main target chwng phaimani hwnkhe kaisa rugi. Bini nogo phaimani no hwnkhe tabuk para sobaijak, para ni mung khe Wanasa para hwnjago. O para nainai de hwnkhe chwng tabuk borokni nok bwskango sobaijak hwnkhe oro thangsinai. Bini rugi rok wngjak. Toroni Mohon, je rugini mung, bini nogo sokpaijak chwng. Prai chwng miyani simi miya phungni simi nokhlaimani. Hwnkhe tabuk para sopailaijak, naidi bini rugi, bini bahai wng tongkha. Aboni bagwino chwng tini phailaimani. Durgam, hwnkhe chwng sopaijak, Dhalai district khopjak, Gondasora, sub division bo Gondasora no kwlaio, para ni mung hwnkhe Wanasa para. Gondasora ba I think prai 50 and 55 kilometer wngkha. Hwnkhe o hati matharo par wngwi phai se sakani bai tola onek kuchuk. I think chungmani 600-700 tola o wngkhana para hwnkhe. Oro hwnkhe o jaga o se kaisa borok chini dada kwlainai ba ayung kwlainai. Bini nok tama tama mung se kamo? Toroni Mohon Tripura bini rugi kwlaijak tabukno 10 years wngkha bini. Rugi kwlaimani kebo phainai phiya. Chwng phaidi chini dada ni koktwi khnai naigra bo tamo rok saka bini rugi bwswk jora twi wngwi tongkha. Hwnkhe dada nini rugi rok tama tama wngkha sagra di kisa. Nwng buphuru ni simi o wngwi wngmani? Ani rugi wngkhai mane 8-10 bosor kakha tabuk obo. Purbiyo kisa kisa wngwi obo rwbongwi bwkhang sogwi oro toktwi rok de khe thupuwi obo bwkhang sogwi thangmani obo tabuk. 8-10 bosor kakha tabuk. Akhe cholmiya. Je tongmani nungni ba okta joto phagwi chai paikha tabuk khlai inya inya buk tongya. O bwrwi bwsa bukurni tongo, ani bwrwi kaisa tongo, bo se ai tangwi twi charwi tongsi ano tabuk. Bo jodi tangwi twi charwi miya khe doctor mai twi se mwsa kwlai. Mwsaya, bo tang miya khlai se mwsaya, ai bini ro hajira akhoi char phai. Joto o hajira rok maya rok phuru khe brekhe char ba. Hajira rok maya phuru khlai o purbiya hajira khumani rang rok bo ba ai mairung koni pera rok abo nai koni koni chai tong phle. Hingke to koi bosor ka phai mane? 10 bosor ka kha. 10 bosor wngkha no? 10 bosor bwswk no hospital o phunukjak bre? Phunukya, thamya. Waisa thamani, o agio waisa thamani kla phunuk klai. O GB thamdi ain jago. Iro Gondasora waisa thamani. Aphuni 2006-7 de wngkha sado. Ang bo tabuk khala jali aphai bono. Aphano waisa thamani Gondasora hospital thamani iro phariya no GB thamdi ain halai. GB thanani rang puisa kwrwi nugo aro phisai ma tongphai kha phle. Hingke tabuk 10 bosor kai tongkha tei yang bo thangmaya, yang bo himya, onek kosto wngwi tongkha phle rang puisa kwrwi ni bagwi. Hingke noni yango gari se phaimaya hingke no bwrai khe hospital thangmani bai de no? Aboni bai bo thangmaya. Hingke jodi hospital o jodi ero parani borok delivery rok wngkha patient ba? Hati matha jora thangmaya, hati matha jora ambulance gari rok o delivery wngnai rok phaila phai bo hati matha jora. Bo sopai de, sopai de ro late wngnai belai ghonta 2 ghonta nangnai. Ago twi ma janai khopli. Ago twi ma janai khopli. Delivery wngmani to kebe kebe no sai achai glak borok ho. Ago twi bwrai khe sanai. Hingke no tabuk bro chini Tiprasa rok tama sanai nini rugi no naina bagwi. Mane ang khai rang puisa rok saijo baijo nang phlai. Rang puisa saijo baijo nang ha sini Tiprasa rok no ras khlai ang GB thangwi i rugi no naijak ma phlai. Naijak ma phlai no. Nwng bo dakti hamna muchung phlai. O, hani muchung phlai ang bo. Bini kuchuk lai gam khlai hai ang bo tangwi twi chai tongni muchung phlai. Hai phlai. Aboni dao oi hayani boi no jigani kutum ya ai ma tong phlai rang puisa kwrwi ni bagwi. O rang puisa mankha khlai Tiprasa ni bagwi rang puisa chubachu khlai mankha khlai skang GB dao thangma phlai. Hingke tabuk rang khoksa kwrwi bai GB rok thang ramai no, rang puisa khoksa kai tongkha. Tabuk mungsa si mungsa ya chwng tabuk ganja berma gwnang si mungsa ai ma tong phlai. O sakti rok bo bini ra hajira khoksa khoni mankhlai bo bai rok twi pati mairum makha chai tong phlai. Jodi habar rok maya hingke to boro aro mai rok boro ma tong phlai. 10 bosor kai tongkha nwng. O 10 bosor bisingo je GB bodol se soya ko nwng sudu 10 bosor bisingo sudu Gondasora jora se sogwi. Je Gondasora se bai sasu siyo aro bo simani arni Gondasora ni doctor ni ba chwng phariya mano GB thangdi ai. Aji bwskango rang puisa kwrwi glai nugo kisa ma tongphai ka phle. Hingke no tabuk rang puisa buino no kisa misa chuba kha khe o rang maha khe no thangnai di. Thangnai rang puisa mankha glai thangnai GB o. GB thangnai ang ba hani muchung phle. Obosta khe dang nugo. Bwswk kosto khe rang puisa kwrwi glai no thwi se ma tong phle nugo. Iro net rok bo manthokya, emergency rok call khaina khe bo call khai maya. Jio kha aro tas mobile rok. Ke noni nono tabuk sujra 10 bosor kakha, kaisa chupai rok chuba phaijak bai. Kaisa bo chuba mani kre. Khub ani tini first time, ani jiboni first time khwnakha, tini mokol bai bo nukha, para phai bo naikha. Hinkhe ero kaisa chwk news rok de phaijak. Phaijak. Tabuk jora kaisa bo news phaiya kono, wanasa para kono news sopaiya ko. Je nao, dabo nao se sopaiyo. Khwnai ma khwna chini dadani koktwi, tabuk jora prai borok no koi bosor tong hai para tabuk. Koi bosor kakhai para khlai jakmani. Para le. Para slam jakmani. Plus 100 ni upor rong khna. Tabuk porjonto kaisa news phaiya ko ro. Phaiya ko. Kono news, kono blogger, kono YouTuber, kono phaiya ko no. Phaiya ko. Je tao nao se spai, nao se phaina phaiyo. Belai wanama sengsa nok khna khna. Chini boni bini koktwino, mane chwng bono banogwi saya, bono je samung tabuk jora twi oro onek bosor kakha, prai 100 bosor prai, bono kuno social media oro sopaiya kho. Sopaiya kho. Chini no first time sinai. Chini no first time phaio, chwng mani kwrwngma bagwi bono joto hambai pai belai maro, tamni hwnkhe onek bosor pore o no first time phaio, onek hwnkhe tabuk chwng bini nukhung nengwi boto swk social media o first time kok samani ba. Ang bini nukhung nengwi bini takhuk hwnkhe ang nono kok kwchangna muchungo. Noni jeswk mansak, noni bwswk hamjakma tong, chini Tiprasa rok wngwi. Bono kisa khoksa hinya, khoknwi hinya khe chuba kha hwnkhe, onek khe ang bwkha bai ang hamjaknai. Tang hinkhe hwnkhe bo 10 bosor wngwi tongkha, tabuk phano hospital gan twlangmaya kho. IGM and GB hospital, ILS hospital, Hapania hospital twlangna phano se bo uansuk se maya kho. Chini Dholai district hospital se sogwi ya kho hwnkhe, GB ni kok le kunu uansuk se maya kho bo, district hospital se sogwi ya kho bo. Chini Dholai district tongwi se. Ang phaiphuru se onek kosto khe phaikha, phungni 5ta ni simi phaimani chwng bachagwi. Lama bo se kwchal, tabuk kunu net maya oro, kunu water supply kwrwi, current kisa misa tongjago. Jesa mansa chwng bono chubalainai. Nok nugwi mankha bini kwsarok 10 bosor kakha bo hospital thangmaya hwnkhe uansugwi nai sidi. Tripura. Toren Mohan Tripura para ni mung khai? Wanasapara. Wanasapara no bo block bai khopjak obo? Dumbunagar block. Dumbunagar block mane Gondasora RD block. Gondasora, Dumbunagar RD block. Oh, Gondasora Dumbunagar. District khe Dholai district. Samaya phale. Koi ghonta ro nang gari kakha hwnkhe? Nang phai no? Khwnai mankha no, oro Gondasora gari, oro sokpaina se 2-2.5 ghonta nango hwnkhe. For example, jodi emergency wngwi chwng hospital thangna nangkha hwnkhe, bahai khe ma tongno? No, takhuk bukhuk rok ano kisa misa saijo baijo khlai di phlai, khlai ma phlai ang doctor rok, doctor rok thangwi hani muchungo ang bo rugi naijan muchungo ano kisa misa saijo baijo khlai di phlai. No maya nang khlai rang puisa rok. Nijini manthai ya ba. Oh, ang bo rang puisa kwrwi ni bo jigani kutum ya. Koi no borok sa misa no maya doya nang ja di phlai. Nijini manthai ba jobordosti san maya. Oh, kono nijini manthai kwrwi ta kwrwi bini ba ai domon risti khai bo jura juri khai bo bibi ya. Obono. No maya doya nang ja khlai bo kisa misa saijo baijo khlai di phlai ano. Dada chwng tabuk noni 100 bosor kai tongkha. Kuno news phaiya, kuno YouTuber phaiya, kuno news wngo mane social media kebo oro phai activity kwrwi. Hinkhe chwng phai nwng bwrai khe ma tongjakha tabuk? Ani bwkha de kho hamjak khablai, santi wngjak khablai, nao sopai mani jorao tabuk, nao phai nai phaiklai, nung phaiklai, ang hamjak khablai, waisa bo kebo bo supaiya, kebo iro nai phaiya, nung phaiya, tao nao se phai nai phai, nao se nung phaiklai, ani bwkha de kho santi wngjak khablai ang lai. 100 bosorni pore chwng sopai mani bagwi na? 100 bosor kha kuno news sopaiya phlai. Supaiya, kebo news supaiya, kebo songbadik supaiya, kebo montri supaiya, abo nao se news paio, nei nao se phai nai phai tabo ani bwkha de kho santi khai ma tongjak khabla. Santi khai ma tong khabla no? Hamjak khabla. Hinkhe aboni bagwi nwng buru, aboni bumung ta hinjak? Henomala Tripura. Henomala Tripura no. Hinkhe chini je dada kwlainai tama bumung sing kamo? Toroni Mohan Tripura. Bini bagwi nwng tama kok sanai chini Tiprasa rokno? Tama kok sanai bino hamna bagwi? Tama rok chubachu no? Ang khlai mane rang kho poisa chubachu khai jana miso phle. Glai bono rang kho poisa nao rwkha ang khlai chubachu khai ka ang khlai ang doctor rok phabo twlang nai ni miso phle GB rok wngma je wngma. Tao phano waisa phano GB rok ma twlang ya kheno? Ehe, waisa ma twlang ya kho. Gosi gori hing khlai. Ai phle. Hwnkhe kaisa bwsai guardian khai bo twlang nai kwrwi hing khlai. Ang kha beroni sa. Ai phle. Kok maya, kok asika mo maya, kok wanjwi bo maya. Tipra kok sa samya ang. Hwnkhe nobrai khero chalai tong tabo? Ai, bini oro sasa thangklai rang 200 taka bai, bike sai sa hati bati khai ja, sumui mcha, sumui mcha ya. Mcha ya se bangja jago. Mcha ya se bangja no. Oi. Jodi bini oro habaro maya khe brai khe chalai ja? Tungja ja phle nogo. Mai mcha ya? Mai mcha ya. Ani dehor mehor nai phle no. Mcha ya malung ya ani dehor nai, mcha nai malung nani dehor nai phle. Tabsa jai ro koijon news rok phai thangbai kha? News rok phai phaijak? Kaisa phaijiya. 100 bosor kai tongkha, tabuk kaisa phaiya kono? Kaisa phaijiya. Hinkhe chwngno prothom khna. No prothom. Hinkhe do thik ase, chwng je puila phaikha, chwng phai nokbai malai khano, bwrai khe ma tongjakha bwkha rok? Chini no phaikha ang khlai nani, chini bwkha bo kisa santi wngjaja kha phle. Tongthajakha phle no? Tongthajakha. Waisa bo phaiya, waisa bo nuya. Bwkha thangya. Santi wngjaja phle ang bo hanjala hample. Khoksa hiya khonwi hiya ben mane je phari mane ben chuba kha ang khlai. Ang bono je ma mani phabo ang chaya lungya phabo. Hospital o twlangnai muchukle ang kla. Bono saharni muchukle. Kla ani chwla swngchar se chaya ang kla ang tama khai ani bwkha santi wngya ang tabo. Sabai sabai ang kwragwi kwragwi ma tongo. Na koijon chalai ro? Iro? Nuk khungsa koijon kano? Chwng? Nuk khungsa wngkha chwla rok bobai tangbai chwlak tha. Hwnkhe chwng bwrwi tha, sojon kago chwng. Sojon hwnkhe no sojon bisingo soborok, sobo soborok kam khai charo no? Sobo kam khai charni ang char phle. Berok bwsa bwrwi ni tongnai bo uro hajira kongo 500 manai jaga go 300 rok phle, 300 manai jaga 200 rok kai ma khoja phle. Chana to nangmani ba? Chana to nangmani bono mankha wngla, ai. Charwjaya nogo tubuye, ma cha phaijak le, be mairung siya hoklai bo bono joma jori song chalai phaijak le chwng. Bwtwi phano khai ma chalai. Bwtwi khai ba malung phle. Chaya se bangja jago chwng. No khwnai mankha na, chini abui tama sai tongkha belai khe oro mane onek kothin jaga, kono social media phaiya kho. Hwnkhe aboni bagwi chwng ang jotono lukurokno koina muchungjago tani hwnkhe boni nukhung belai khe chukya wngwi tongkha, chwng bono kisa misa jesuk mansa chwng chubana bagwi. Chini to manthaiya abo, noni je hamjakma se, noni je maya tongkha khe, bono kisa misa chubana bagwi ang lukurokno koio. Nok nugwi mankha na bahai tei oro nok rok condition rok rugi sugi belai khe ma tonglai. Hospital se thangnani hwnkhe borok ri rok bai se balwi ma thango. Obo wngkha borokni gari. Chini thinang tei tamo wngjanai tong kunu saimanya. Tongphano chwng gari o thanglai chwng tini gari nuhurkha. Chwng tabuk gari o thanglai tongo. Gari sopaikha. Wanasa parani pura bisingo omo. Takhai gari sopailaijak. Oma. Emon khe lengkha, emon khe lengkha. Tei sana se lab kwrwikha, net rok bo kunu maya oro. No net, no electric, no water supply, no school, no hospital. Oh my God, so amazing village. Bahai ma tongkha sakari? Dukhu kosto phano tabuk o jaga phaiwi. Yang tai plus gairing nugwi ang belai no tabuk bwkha srangjak. Tamni hinkhe chwng aswk Tiprasa hukumu mukumu rokno twiwi chwng agini simi ani ma pha chini dangai ma dangai phan simi chwng o nugwi phaimani. Same tabuk bo ang o bosta o hai khe nugwi rw phaikha ang, hinkhe ang tabuk belai bwkha tongthokjak, hinkhe chwng yang gairing nogo chwng mai chai thangnani tini. Hinkhe chwng tini yang phaijak omo wngkha Dhalai district bai khopjak Gondasora area, Wanasapara. Wanasapara o chwng phailaijak, hinkhe chwng yang ko agi belai no ang bwkha tongthokha, nai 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 di ko. Ma. Belai no tongthokjak. Obo hai rok chana nango chwng Tiprasa rokno ang obono koinai norok visit khaidi kwbangma thaio thangwi. Chini Tiprasa rok tabuk bo huk khlaiwi chai ma tongkho, tabuk bo gairing rok tangwi tongkho, hinkhe chwng omo rokno tisai phunukna nango. Omo kaisa chini, hinkhe yang obo nukna je bwthai, obono hinkhe to kebo kebo lubiya rok hwno baksa, hinkhe abo wansa rok hinkhe to kheto rok kaio baksa, hinkhe chwng chini Tiprasa rok huk rok omo hai khe kaio kwbangma khe thai rwo wa rogo. Suja suja kok sana thangkha hinkhe mo chini Tipra kok bai mukpe hwnjago, mukpe bwthai hwnjago. Obo jaga ni bo hinkhe. Hinkhe chwng tabuk thangwi tongo gairing nogo. Pore after long time ni pore chwng gairing o ma kapsinai tini onek tongthokha. Thanglainai se tabuk. So finally belai khe tongthokha. Background nui mankha no onek din pore ang gairing ma kana wngkha mane belai tongthokha. Onek kwchal ma. Gondasora prai 50 ba 60 kilometer wngkha na. Chwng phaimani belai khe tobo tongthokha. Life ni first time onek din pore, onek sal pore tini chwng gairing kagwi hom mai chalai grana. Abo kaisa chini Tripura rokni memories nok le nok sai manai Tripura ni nok bai khe chwng bising bisingo borok bai khe nok kaima tong. Tong khe ba building tongo dui tala tin tala khe chini obo wngkha chini mukumu hukumu ni dui tala himpan himmanai, haikhe no tang tongo tini, nainai de. Hingke chwng so tabuk gairing thanglai sinai. Nai de. Nai de, omo hingke chini kitchen room. Haikhe no system, kitchen room no. Chini kitchen. Wow, hingke omo khe chini Tipra rokni thaba hinjago. O baka rok. Baka rok, are khe rok se mui rok phurano. Hingke mo mangso muiso rok phurani tongnai o, hingke bahai. Tongthokjak ang, ang bar thana muchungliya. Miya o jaga rok phai masuk hingke tiksa muktwi thangnai ang uansugo. But hor wngkha belai khe night 7, 8 o'clock wngkha khe chwng phai maliya belai kwchal. Hingke do rest rok khaikhe next. Masa hingke dormai rok tabuk porjonto dormai manthok tongo, bo khe dormai swlamwi tongo chwngno charwna bagwi. Hai khe mai ma chalaini chwng lai bai mai chalaini tini. System. Tini the first time. Ang ani life ni tini puila ong khe gairing rogo mai ma cha naio hwnkhe tai yango lai belai. Obo hai khe ma chao. Ang age buino chamo to nukha. Ang tabuk sakphang ma cha sinai. Ang to belai tongthokjak. Ma thok ang khe tei kisa arma khamna. Khe chwng mai chalai sinai. Ang miya o jaga phai thuna muchungmani. O gairingo phai. Hingke hai phano chwng miya phai maliya. Horni bagwi chwng sopai maliya hingke chwng tini salo sopaijak o jaga hingke. Excited. Nwng char chaka bai se thapjak bosok rok. Mase kho ang tini puila. Mai twi chalikha chwng thangna bai ready. Bahai. Gairingo tini after nwng to, I think, first time nwng khna gairing phaimani. Bahai wngjakha saka de. Ang belai no tongthokha tei o jagani chini bachini ang belai no hambai ma rwo, tamni hinkhe chwngno chamung yang khakuluk thainwi tei yang awan guriya mairung chwngno ri rohorma bagwi ang bachino puila no hambai ma rwo. Hingke yang bachini kisa phunukna bagwi bachino. Ang khe bachai, aroni nok, nokni malik. Hingke oro rok borok kam khailai tongo. Hingke dosari. Tabuk thanglai sinai tei ko twrwk twrwk tei. Hingke finally chwng tabuk aroni paikha, takhai thanglai sinai. Thank you ma rwo, tang hingke khe chwngno mai bai songwi charmani. Bwrwi bo naithok, mai bai songwi charmani bo sri kothok wngkha. Soi sar por khe mai bai songwi charkha bo chwngno. Hambai. Hingke oroni nokhola sinai tabuk. Mai mui rok chakha, belai khe mai mui thokha. Chini Tripura rokni cultural no nui makhana bai khe mai mui cha. Onek tongthokha jaga phai. Hingke nogo phaina thanglai sinai, ei gari no. Hingke tini kok bai khe hwnjago mayung bokhorok, hingke wansa kok bai khe hati matha. Hingke life ni first time ang khnakha hati matha hwnwi. But sopai ako tini sopai belai excited. Hingke nainai de yang market o bahai chini Tiprasa rokni market, hingke buini market hingke bahai khe wngjaknai. Hingke nwng sakari hati matha soi bahai ma tongkha. Ang to tam sanani ang phai phano bwkha swrangya tamni hingke chini Tiprasa rokni aswk nai nai di chardige wansugwi naikhe ekbare bolong no o jaga kunu subidar kwrwi. Current tong phano o jaga kunu rwng swrwngnani bagwi sepsap kwrwi. Tamni hinkhe chini Tiprasa rok tabuk bo bolongo kwlwkjakgo. Hinkhe je tabuk general area wngkha khe kaisa bolong thangwi tongthung, ah jaga lama kaham wngnai, school tongnai, hospital tongnai, bazar kaham wngnai, hinkhe chini Tiprasa rokni tali khangkhe iko naisik naidi omo hai obosta. Hai thana bhaiya. Mo kwtwi paisa di do. Ha? Kwtwi paisa di sira.